kukho inkathazo abanibazalayo intoni nalomsitho uyintoni nalomsitho zenibaxelele umbingelelo kaYehova wePasika hlawe igqitha kwizindlu zamayiphutha ebulala amazibulo wayisindise yethu indlu ngegazi elaliqanywa emikhubasini kathwa ityani lenyama inxibe imbadada mandibuliso tata yongena kwimbokotho yangolesine ndithi molweni bomama ndize konyana abashumayeli bangomso aningonyana nini ngabantwana wethu onyana ngaba bahle bangezantsi onyana ke bona nabazukulwane amen ngiyoma ke kwipiyano ngiyoma kwipiyano abantwana bokuvu bodata ukho abantu bokushumayela mntu omdala serious ukho amanxila man bakhona abantu abafanele umama bakhona abantu abangafanelanga kodwa ke ndizawuzama make ndiyithathe phaa emfazweni make ndiyithathe phaa emfazweni aphe besuka khona ematyaleni uthe xa ebuzwa uPilato inkosi yamaJuda na wathula wathi kwa wathula wathi cha waphinda wabuzwa wathi obam ubukhosi ayibo belishabathi ayibo belishabathi bobaphi kodwa ndanengxaki yodwa kutheni lento bakhe ubukhosi ezobulwele emhlabeni Thixo wathi shiyabana make ndimthathe xa bemthatha bemkhuphela ngaphandle behamba naye betyakatya besiya naye eGongotha bathe bawubona okokuba kuyasindwa kumthwalo kodwa mfondini amncedise lotata apha ngasemva kodwa kukhamaza wathethayo athi nyathela lapho nyathele khona ukuze lo mxwayo siwuxwayileyo ungazivisi bunzima